biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Mi sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente bon bini den nos programa. Awe e programa ta Herencia pero mi tin den e programa aki un persona ku ta mas yòn ku mi. Masha poko bia mi ta hasié pero tin bia un invitado pa e konosementu ku nan tin di kosnan kultural, kosnan históriko, mi ta trese nan tòg den e programa. Anto mi invitado awe ta Edwin òf Robert Edwin Flameling. E ta biba na Kòrsou, den e bario Juliana Dorp. El a nase dia dies di novèmber di aña 1962. Edwin ta konosí kaba na Boneiru. Mi a topa kuné promé bia serka Buchi Frans. Un dia ku mi a kaba di entrevistá Buchi Frans e tateinan na Trei Montaña. Anto mi ta sa nunka ku e ta tin un beinam ku yama, nan ta yam'é Makambi. Anto awe nos ta serka Makambi. Mi ta spera ke no ta rabia ku mi kore ku mi pa motibu ku mi ta usa e bijnaam ei Makambi. Nos programa Herencia Awe. Awe mi tin manera mi splika un hende mas yòn ku mi. Un ta un ta masha un ta kos usual Edwin pero mi ta kere ya ta úniko. Bo tin bo ta nase shete aña despues di mi pero mi a komprondé di Peter van Baren Ku bo ta wende ku mi mester papia kuné. Anto Peter no ta sa ku mi a yega di topa ku bo un bia kaba pasobra ya el a bisa mi mester entrevistá Makambi. Mi konosé Makambi. Ok. Abo ta bo tin un bijnaam hopi apart no? Si, e bijnaam ei mi hañ'é 42 aña pasá riba pier di Hotel Hilton. Anto kon ta bin esei? Nos tur mucha djaki di otro barionan manera Veres ku Machenanan nos tabata bai landa na Hilton anto lokual no tabata tin mag paso e luga tabata ku su seguridat e tempo ei kaba pero nos ta bai piska tambe riba e pier anto nos tur ta gusta piskamentu masha hopi mes i anochi. Hilton ta pará dilanti un benowater, anto Makambi ta un piská ku ta biba den benowater. Pero anochi, ora e tempu ta saka afó, bai ep en zo, e ta e piskánan ta bin afó, anto ami ta kue nan hopi riba liña riba waf, pero e piská no ta bal nada pasobra nan ta bisa Makambi ta rei di wesu. Ke men di, mi ta piska nan, anto mi a keda kontentu pasobra mi a kue piská, pero nan ta bisa mi, Ruman, e kon e ta bal nada, ben ta bek numa. Pero dor di ku mi ta kue nan hopi, un dado momento nan a kuminsá duna mi e bijnaam Makambi. Ki mei Makambi nan ta bini dor di bo origen Hulandes, No, Europeo? nan a bisa si bo ta un makamba ku ta kue hopi Makambi. Awor nos ta yama bo Makambi. Pero Makambi ta un piská largu, Si, e ta kolor blanku? kolor plata, na ingles, na Merka nan ta yama e ladyfish. Anto. Semper nan ta bisa e no ta sirbi pa nada, tira bek na awa, pero un dia un venezolano a siña mi kon nan ta trata e piská na Venezuela. Ki bo ta hasi? Bo ta but'é bo dilanti, bo ta kue bo ta kue un pida palu plat, bo ta batié, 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 hasié moli moli. E ora bo ta skèrf e na su rabu, bo ta kue un deegròl, but'é patras su kabes, anto ròl. primi, anto e karni ta sali na e skerf na e rabo, e karni ta sali afó su so, manera un pulpo, un pulp, un cosa kon, anto pasobra pulpo ta seká, pero un un ke men machiká, e ta primi bien afó, anto bo ta traha fish cookies kuné, fish burger. Oh, hopi bon. Anto e ta kome bon, e tin un tiki un bijsmaak pasobra dor di ku ta un piská di bena water, pero e ta e ta e ta yena stoma bon, anto bo ta buta bo speserijnan e nan ta gust'é. Laga nos oiga na bo mes, bo a nase na Kòrsou, Sí. mi ta asumí. Konta mi algu di bo di bo famia, bo mayornan. Mi a nase na Hulanda, na Amersfoort, na aña seis dos. E tempu mi mama ku mi tata tabata biba serka mi welo, anto mi welo ora el a repará ku mi mama ta na estado, el a mester a kòmbersá ku mi tata, bo mester kon e koi tabata bai e tempu, Ruman, bo tin ku para trai bo akto, anto kasamentu ta gaya aden. Bon, nan a kasa, nan a biba un dos tres aña serka mi welo, despues mi tata a haña trabou komo onderwijzer. Anto el a bai, nos a bai biba na Schiedam. Einan nos a keda mas o ménos un dos aña tambe. Despues nos a bai biba na 's-Gravenzande, ku ta keda na Westland, banda di Hoek van Holland. Anto einan mi ta tin un tio ta biba ku tabata gusta piska. Anto nos ta bai sinta riba un anochi ku kalmu, e ta fia mi un hengel, nos ta sinta piska einan. Ke men di eigentlik mi historia di mi hobby a kuminsá ayanan na 's-Gravenzande. Despues mi tabata sufri di asma hopi komo mucha i dor di ku mi tata a bai kweekschool nos ta yama e tempu e pedagogische academie na Hulanda na Amersfoort e tempu ei e prome Antianonan a bin di Kòrsou pa bin studia pa e fishi di meneer school i dor di ku el a tene kontakto ku nan Anto nan a bis'é, Bin Kòrsou, mester hende pa den enseñansa, bo ta haña un kontrakt di tres aña, bo por verleng'é ku dos aña mas, anto e klima ta mas mihó pa bo yu hòmber chikitu. Anto dor di ku mi tata ta tin mie di bula, nos a bini ku barku. Anto einan Miami riba laman, tres siman i mei. Riba Prins der Nederlanden di KNSM. Pakketboot ku pasazjiersakomodatie. Ta tin zwembad, ta tin tur tipo di aktividat. Anto mi ta kòrda nan tin ka nos den un kinderkamer, so mi ta tin shete aña, tin ka nos den un kinderkamer ku kada be ami ku un amigo di amiguito di mi kada be nos ta wak un manera di hui fo'i dje. Anto nos ta zwerf over di henter e barku ke men di m'a mira den machinakamer. Den kushina, tur kaminda den e barku ta masha interesante no, bo ta mucha yòn. I ora nos a yega, pasobra nos a sali di Amsterdam nos a bai Port of Spain, Trinidad and Tobago. Ora nos ta yegando Trinidad, mi ta para riba brug, ban di stuurman, anto mi ta tin mag di stuur un ratu. Pode ser ku a dura un trinta sekonde, pero mi no a lubida e koi nunka. Anto asina nos a yega na waf di Trinidad, nan mara barku, nan a desembarká nan karga, anto su manisé nos a bin Kòrsou. Nos a bin Kòrsou. Abo ta úniko yu? No, mi tin un ruman muhé, pero las anto mi tin dos ruman hòmber parti tata. Mi ruman muhé ku mi mama lastimamente nan a fayesé kaba, nan ta derá na Bòtelira aki na Kòrsou. Mi tata ta den bon kondishon, e ta biba na Hulanda, e ta bin un bia pa dos aña, e ta bin ku vakansi, pasobra su kasá despues ta yu Kòrsou. I mi tin dos ruman parti tata, ruman hòmber, i nan tambe sa bin de bes en kuando ku vakansi bin bishitá mi. Pero di e famia ta bo so a keda kinan? Ami ta e úniko ku a keda Kòrsou di e famia promé. Den Si promé bo instante, si si. ora bo yega Kòrsou ta kompletamente otro mundu, otro klima, otro tipo di hende. Bo a namorá tòg di Kòrsou, si bo ta akinan? M'a enamorá mesora pasobra e temperatura ta sumamente agradabel. Mi ta kòrda nos a bafa e barku, señor Naaldijk a bin vang nos op, ku tabata traha na Departement van Onderwijs e tempu, señor Rudy Naaldijk. E ta den bon salú ketu bai. Sí, m'a entrevist'é un par di tempu pasá. Ah, oké. En el a bin buska nos, esei tabata mi promé kennismaking ku hende na Kòrsou. Anto nos a bai na un skol ku no ta eksistí mas, ku ta keda banda di de Tempel, einan e ta tin su kantor. Despues el hiba nos pa Sangran, ku ta keda na Parera, ku tampoko no ta eksistí mas, tabata manera un hotel, espesialmente pa hendenan ku ta bin djafó, promé nan haña un kas, gobièrnu ta hospedá nan den Pasangran. Mi ta kòrda Pasangran ta sta li Sürnam, e lugá tabata kompletamente di palu. I den ku rama mira lagadishi kuri, mi sa henter un openbaring, hagedis, nunka mi mira un lagadishi. Anto asina mi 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 ervaringnan, mi eksperensianan a kuminsá bini boso kon, anto komo mucha ta masha leuk no. Anto di mes e playa tabata warda, mi mama ta bai landa ku nos tur dia, nos ta bai Yantile e tempu ei ta tin tres springplank, un abou, un mediano, un hopi haltu. Anto di mes bo ta ku e brio tiki tiki pa bo wak ku bo bule fe di esun mas haltu tambe. E tempu tabata un tempu hopi bunita, anto boi awa tambe tabata sumamente bunita. Ref tabata den kondishon sublime, tabata aña diesnuebe setenta. Mi ta kòrda ora mi ta bula na awa yanan, bo ta mira e e hertenkoraal ku hersenkoraal ku tur kos tabata ègt den un kondishon sublime, tur kaminda ta tin piská bunita, kimen ta manera bo ta den un akuarium. Masha bunita mes bo ta landa. Ta tin zeapel tur kaminda tambe e tempu ei, paso e tempu na e Antilla ei nos ta ku e djòp, nos ta bai ku un pida beton ijzer den awa, si bo prek shen zeapel bo tin un florin. Anto ku e florin ei bo por kumpra un tèmti, un batata ku sous, un Pepsi Cola. Te men di, bo ta yena bo bariga ku un florin, anto bo ta prek shen zeapel di un tiru, pasobra laman ta pretu pretu di zeapel, anto nos mester a prek nan, pasobra si no e gasnan no por landa n'e playa. Anto awendia zeapel ta menasá, bo ta mira? Sí, pasobra den añanan ochenta a bin un virus, manera corona awor aki ta na moda, a bin un virus fo'i Panama ku a mata praktikamente Kasi tur zeapel pretu awor ki nan ta biniendo bek tiki tiki, anto e zeapel blankunan si a keda biba, pero nan tambe a bira menos, pero awor ki bo ta mira ku e kosnan ta bin bek tiki tiki. Asina tabata e tempu ei ku ta tin abundansia bo e awa tambe no. Anto ya, si nos ta kohe nos job, nos ta sera nos budget pa nos kome i bebe na playa. Mi ta ripará kaba ku Naturalesa, for di e momento ku bo a yega e isla aki a kore manera un liña korá den bo bida. Mi ta bin bèk despues mas detayá riba esei, pero ta un impreshon korekto ku mi tin di bo, un hòmber di naturalesa bo ta. Bo gusta naturalesa. Mi stima naturalesa. Mi stima naturalesa fe chikitu. Mi stima e e espasio. Manera mi no gusta stat. Mi no gusta lugánan drùk. Na Kòrsou último añanan a kuminsá bira hopi hopi drùk, hopi tráfiko, anto e ta hansha mi un tiki. Ami gusta mi manera nan ta bisa na na spañó kampo, platteland. Bo sa kon? Manera nan Boneiru, kunuku. Mi stima kunuku masha hopi mes pasobra e ta Rustig, meskos ku mi ta biba den e bario aki, bo no ta tende nada, bo ta tende para so den palu ta chip, anto un tin trafiko akinan ke men di bo ta bo ta relax bon. Kon kon bini bo ku kontakto ku Buchi Frans ku su famia na Tres Montaña? Pasobra einan a topa bo prome bia. Si, eksaktamente. Dor di ku mi tin fe aña siete sinku mi a bai Boneiru prome bia komo mucha, ku mi tanta ku mi tio nos a keda un dia kompleto. Mainta nos a bai Washington, despues merdia nos a bai Willemstoren, Saliña Salo ke konen, pero mi a keda un dia so. Pero e lugar a a a a impresiona mi masha hopi mes. I aña despues mi a bai kaba skol na Hulanda, mi a bin bek aña 82, mi a bai regata ku Un señor ku tabata traha na Carmabi e tempu, Oscar Frans, e ta tin un boto, anto nos tur a bai den e boto, nos a bai regata promé bia den mi bida. Tabata aña 82. I fecha e tempu ei mi faya kasi niun. Mi a sigui bin regata konstant, despues mi mes ta tin mi botonan, nos ta bin regata ku amigu, nos ta keda kampeer pa bou nort di Karlsbaar ta tin un pida tereno ku pali inju riba dje ku despues nan ros'é. Pero nos ta keda boichi pa di indjunan kampeer. Asina m'a keda bin Boneiru, bin Boneiru. Un dado momento m'a konosí un amigu di mi, Alex Martes. Anto e hòmbernan aki ta tin kunuku na Bolivia. Anto dor di ku nan ta tin konosementu ku Buchi, Un bia nos a bai serka Buchi, un diesinku aña pasá òf diesocho aña pasá, pa motibu di kabritu. Anto mi a ser rekonosí ku Buchi, anto nos a bira amigu fe promé dia, anto te awe nos ta hopi bon amigu. I ora mi ta bai Boneiru awor aki tur e último añanan mi ta keda serka dje. Si no tin lugá den un kamber, mi hamaka ta den mi handbag. Ke men di mi ta bisa, mi ta yama Buchi promé prontré tende ki tin lugá. Di hòmber ki yo tin bishita ki yo, di hòmber bo no ori. E hamaka t'ei. Mi ta bin ku mi hamaka, mi ta span e meimei dos palu, drumi masha dushi mes, gai ta grita ei atras mardugá, bo ta keda drumi dushi dushi, si awaseru bin kai si, di modo di hasi, mi tin ku bai riba su veranda kaminda e sa drumi riba su sofá. Anto e ora ei ami ta drumi riba sofá mardugá te ora e awa pasa, anto asina nos ta rancha. Kon kon bo lanta aki na Kòrsou? Ya yuda un meneer di skol, ya meneer di skol e tempu ta hende nan ku posishonnan importante, pero tòg mi ta ripará ku bo baña konekshon ku e pueblo, hende simpel, piskadó. Sí. Dor di eigenlijk mi a biba semper den den barionan normal. Ora nos a bin biba Kòrsou diesnuebe setenta, promé bario ku mi a biba den dje tabata Sherrazil. Anto mi tata ta tin un un kolega, un studiegenoot, ku yama Tony Evans. Anto nan tabata un famia grandi, nan ta biba na Wageningenstraat. Anto einan mi ta bai hunga ninichi, nos ta hunga peko, me ku tròm, yoyo. Nos ta kore ku tayer ku palu riba kaya, pero kuator nos tur ta kore bin paden pasobra kinderuurtje ta kuminsá na Tele Kòrsou. Nos ta wak kinderuurtje, ora kinderuurtje kaba nos ta bai hunga pafó atrobe. Anto ya, e muchanan ei di baina nan por papia hulandes bon, soba dje ta famia ras ingles. Anto ya, ami di mes pa bo komuniká bo tin ku hasi algu. E hulandes di nan ta kibrá. Ami no ta sa papiamentu ke men di pero ya bo mester mucha nan ta nan ta nan ta nan ta nan ta komuniká i asina mi a kuminsá siña papiamentu tiki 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 despues nos a muda bai biba na Santa na Rooseveltweg einan mi ta tin un un bisiña ku ta un subrino di un yu di Jopie Hart e ta primu di Richard Hart. Anto esei ta tambe ta meneer meneer e skol, pasobra e kasnan tabata di fraternan, anto nan ta hür nan ku onderwijzers so, leraar, meneer e skol. Anto e ora ei mi a biba einan dos tres aña, despues nos a muda bai biba na Santa Rosa, einan ta bario di pueblo atrobe, einan mi a kuminsá Yag, yuana, ku chincha, ku tur e kosnan ei. Nos ta, mi ta tin baiskel, pero mi ta tin amiguitonan. Mi ta sinta riba nan stuur, nan ta kore baiskel te na Sint Joris, nos ta bai sinta riba baranka bai piska. Anto, na Santa Rosa mi a kuminsá hunga beisbòl tambe. Bo, bo mayornan tabata aseptá e kos di pa bo a integrá asina den e pueblo? Sí, pasobra mi mama ku mi tata nan a divorsiá. Despues tres ai ku nan tabatin kinan pero mi tata a kasa ku yu Kòrsou i mi mama a bai biba ku yu Kòrsou. Nan ta bisa once you go black you never go back. Anto asina e kos ta ta. I mi señora tambe ta hende di krioyo. I asina e kos a bira ku mi mama a su mes a integrá kaba anto e ku mi tata tabata gusta balia stijldans e tempu ei pero ora nan a bin Kòrsou bo mes otro ritmonan a kuminsá kai aden. I e ora ei mi mama tabata sali hopi, nan ta bai De Fles, e lugar ta keda te ketu bai, ta tin temporada di reflection, anto ta tin temporada despues di salsa, si Doble R, Super Dynamic, Babalu, e tempunan ei, anto mi mama ta toka e diskonan henter ora den kas, ke men di malanta den un atmosfera ku eigenlijk bo no por yam'é di makamba. Nos a integrá kompletamente. I dor di ku mi ta hunga riba kaya, mi ta mi ta sinta traha mi huiswerk na kas na Santa Rosa, mi ta tende muchanan ta grita riba vèlt tras di e skol Martin de Porres. Ora mi a bes koe kaweta, mi a mira nan ku un pida palu, ku un bal di tènis ta hunga beisbòl. Mi a join nan. I nan atrobe nan por hulandes bon. Papiamentu kai aden. Na Santa Rosa mi a kuminsá siña papiamentu ègt pa shen por shento. Despues nos a kuminsá haña wante ku bate. Anto e famia Dou ku Elhage tabata yuda nos e tempu ei. Tatin vèlt di beisbòl banda di nan kas. Promé ku tatin vèlt na Sapaté. Anto einan nos a kuminsá praktiká beisbòl. Anto asina Miami ta praktiká beisbòl di henter mi hubentut. M'a yega hunga futbòl si un par di bia, pero mi no ta gusta futbòl pasobra no ta skòp bo hasi bo mankaron. Beisbòl tabata un deporte mas safe. I Santa Rosa ta ègt un bario di beisbòl. I asina m'a biba nan tres aña. Despues a pasa un kos hopi vervelu. Mi mama ku mi ruman muhé a bai krusa kaya, anto un outo a yòp mi ruman muhé asina duru ku el a pasa dor di laira bai kai riba su kabes, haña un hersenstambeskadiging en el a bai koma tres siman. Anto tur hende a pensa ku e ta bai fayesé. Un mirákulo a sosodé, el a manera resusitá, despues seis siman e por a kana i papia atrobe. Pero, kiko a sosodé? Dor di ku e ambiente na kas tabata hopi malu, mi mama ta yora henter dia pasobra e ke men di mi ruman muhé ta bai muri, ta den intensive care. Mi ta tin amigunan na skol ku tabata biba den e blòk djis pariba aki. Anto den e kas aki kaminda mi ta biba, mi promé frei tabata biba. Tambe di skol, mi promé amiga. Anto dor di ku e ambiente na kas ta malu, nan a tuma mi den kas un par di siman, mi a keda logeer serka nan, na Parallelweg number diesun, esaki ta sinku. Mi a keda serka nan, mi a keda logeer serka nan, i mi tabata bin akinan pa fia chòper di e mucha muhé ku mi ta frei. Anto te fia mi su chòper, anto e mucha muhé a bisa mi, Makambi, no, e tempu nan a yama mi Makambi ainda, Edwin, nos ta bai muda pa e kas na overkant aya. Mi di kuné, Pakiko? E di, Si, pasobra e hendenan ke bende e kas aki, anto mi tata no ta willing pa kumpr'é, pasobra e ke sigui hür aya banda. Ma mèldu mi mama. Mi mama a bai tras di asuntu aki. El a kumpra e kas aki dor di ku mi tata a hasi un schikking kuné kuente alimentatie. El a haña un sèn será. El a fia sobrá na banko i el a kumpra e kas aki pa sinkuenta mil euro aña 77. Anto a ta mi sinta akinan na mesun kas ainda. Esaki ta e kasnan mas duradero di Kòrsou. Tur tur e, mi a skuchá bo ku atenshon. Tur e integrá ku bo integrá Santa Rosa, Sherasil, bañá bo tòg den un bario di Makamba originalmente. Exactamente. Anto. Bo a integrá despues bo a desintegrá. No. Pasobra tin Jandoret, tin Boca Samí i ta tin Pier di Hilton ku nos ta bai piska ku tur e muchanan di Veres, di Machena, ayanan. Anto in feite bo no ta yami fásil, mi gusta para na kas. Mi gusta afó. Anto tur dia mi ta bai e bandanan, e banda di Pier di Hilton, nos ta bai piska. Anto m'a keda den mi gremio krioyo pa semper. Kaminda aki den den Julianadorp ta tin hopi mucha makamba e tempu ei, pero dor di ke e bario ku mi ta biba den dje yama Oudbouw, anto einan ta e vilawijk di e Shell-woningennan, pero nos ta yama akinan Oudbouw, anto ayabanda nos tabata yama nan de Shell-boeren. Anto nos ta tin nos peleanan ku nan, bo sa kon? Foral ku aña nobo, ora vuurwerk ta kai aden, ta masha bochincha ta tin den e bario aki. Polis ta bin ruim op de boel pasobra nos ta hopi verveel baldano. Nos ta benta vuurwerk riba otro. Anto ya, nos nos ploeg akinan tabata poko berucht, ke men di nos ke gana, nos ke kore ku nan. Anto asina, pero e integracion di cu e macamanan no ta tey nunca paso cual e bon, awor ki enanan no tey mas, nan tur a repatria caba, anto esnan cu a keda ta mas tanto tabata Surnamnan cu tabata traha na Shell, anto algun Antiyano tambe, dos pipiti macamba tambe a keda biba kinan, nan a bira pensionado, nan a cumpra e cas, anto nan a keda biba kinan. Mi tin impresion cu Emmastad tabata un tiki mas alto si cu Julianadorp. E nomber bo por papia di stad, akinan bo ta papia di dorp. Sí. Nan ta di mesun nivel tòg, no? No, pero un kos ta sigur ku den tur dos tabata biba employeenan di Shell. Anto den e barionan ku nan a trapa e trahadónan, manera Stuyvesant, esei tabata barionan ku Shell a trapa trahadónan, ku den Buena Vista hopi hende tambe bai biba e tempu ei ku ta traha na Shell. Pero akinan semper a keda elitèr. Pero ora m'a bin biba, esei no tabata na vigor mas. Pasobra antes ta tin portier den kada entrada ku salida di e lugánan aki. Anto ora bo ta yega, nan ta yama e hendenan na nan kas, bisa tin tal i tal hende na porta pa bo, bo tin afsprak kuné, oke. E por drenta. E tempu ta tin discriminacion tambe, pero esey ta prome cu m'a bin biba kinan. Anto den añanan sesenta. E lugarnan ki tabata masha bunita, ta tin plantsoen, portuguesnan ta cuida e plantsoennan, e hendenan ki ta biba sin paga awa cu luz of social tabata abastece tur cos pa nada no. Con ta cu bo temporada di school? Bo tabata un bon alumno na school? Pasobra bo bai studia na Hulanda, ki mester bo mester ta tin bo tata sigur lo a pone atencion pa bo. Mi tabata un mucha sumamente vervelu na skol. Ora m'a bin fe Hulanda akinan, m'a kabe hasi eerste klas lagere school na Hulanda. Ora m'a sinta na Johan van Walbeek school m'a bai, m'a bin den tweede klas. M'a sinta den tweede klas, e prome kos ku e juffrouw a bisa mi, Edwin, schrijf jij maar even de nummers één tot en met honderd op. M'a keda wak i mi di, E kos no por ta bèrdat. Mi di, Juffrouw, ta kosnan ku m'a hasi mil bia kaba. Esaki ta tweede klas tòg? Sí, pero, mi di, no, pero ki mi ta hasiendo akinan? M'a bai reklamá na mi hendenan. Despues dos siman nan manda mi derde klas. Ke mi m'a sla over tweede klas e ora ei. Pasobra kennelijk mi ta tin un tiki voorsprong. Anyway, m'a pasa den tur e klasnan, anto dor di ku mi ta vervelu, mi ta haña tantu strafwerk, ku nunka mi mi tin no di siña pa un proefwerk. Pasobra m'a skibié over tantu bia kaba. Ke men di m'a m'a drumi dor di lagere school, dor di skol básiko m'a m'a drumi, m'a pasa masha dushi mes. Te ora e momento a yega ku mi bai Radulphus College. Bai Radulphus College, bai den brugklas, anto einan m'a faya pasobra m'a balotá Henter e asuntu, anto vooral e vak di wiskunde, ku mi no a, mi ta gusta traha huiswerk e tempu pasobra mi ta haña tur kos na strafwerk kaba, pero middelbare school tabata otro historia. Ke men di m'a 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 faya, m'a baloté, i e ora ei m'a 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 kue un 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 retraso den den wiskunde, anto esei a buta ku m'a desha kompleto, anto m'a keda sinta den brugklas. Despues nan di ku mi ya. Bo tin ku bai mavo. Mi mama sklama di no! E por bonbon, flu e ta! Dios. Mi tata e tempu ei tabata konosé Harold Hollander, ku tabata rektor di Stuyvesant College. Anto el a puntra Harold ku bo ta kere mi yu pon ai un di dos chèns pasobra eigenlijk e mavo no ta su nivel. Harold di ku no e ta masha bon. E tin ku hasi un psikologische tèst. Un test psicológico na na Arends, na Skalo. Anto a base di e e uitkomst di e ora ei, anto e ora ei nos ta disidí, bon, bo bai hasi e psicologische test, nos a bai bon bon, m'a bai brugklas na Stuyvesant. Bo sa unda m'a bai? Twee vwo. Pasobra m'a e tokos pa di dos biano, pero m'a keda meun flo. M'a bai twee vwo. Di twee vwo. Keda basilá, basilá, ma bai dri havo. Met un degradatie op zich kaba. Keda basilá ketu bai. Ta tin un mucha homber ta pasa ei afó, nos ta yama e primu. E gai ta kanda ku un chincha. Ah, mi tambe tin mi chincha. Mi ta bula waya di skol, bai yag yuana kuné. Fòk lès. Bo komprendé? Anyway, einan mi a keda sinta den dri havo. Di mes mi a bai over despues atrobe. Ma bole keda sinta den vier havo. Nan kita mi for skol. Mi mama defuntu di ku mi no kere mes ku bo ta haña un chèns na mel, na Maria Mikulata. Awor ki bo ta bai Hulanda na bo tata. M'a grita mene porko, m'a yora, mi kier a bai, pero maña mi ta bai. M'a bai serka mi tata, m'a bai biba serka mi tata dos aña na Hulanda, e ta biba na Blaricum e tempu, un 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 nòmber masha Hende miyonario ta biba na Blaricum, pero nos ta biba den un nieuwbouwwijk gewoon. Pero einan a bai biba anto, anto a bai kaba e havo na Huizen, ku ta keda pegá ku Blaricum. Einan m'a haal mi havo diploma. Un siman despues ku m'a haña mi diploma, mi ta den avion biniendo Kòrsou. Bo, nos ta sigui djis aki rato riba e parti di bo bida. Nos ta kombersando awe den e programa Herencia ku Edwin Flameling. Su nòmber di kariño òf su nòmber, su bijnaam ta Makambí. stimele, Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele. Kiko asina mi por hasi Dalia, ku Dalia bira loko anto Dalia. Awe mi ta kombersá den e programa Herensia ku Makambi, Edwin Flameling. E ta di aña 1962. Mas yòn ku mi, pero nos a yega di hasi eksepshon mas bia pa e programa aki kombersando ku hendenan yòn tambe. Pasobra un mucha di dies pico aña lo yama bo bieu. Sigur, sigur. Ami mas bieu ainda, pero maya un nan ta bisa bo no a kos ta bon, si a yama hende bieu, si yama nan Grandi. Hende grandi. Si, hende grandi. So siman pasá un meneer a bisa mi no, bo mester yama un hende bieu Un adulto mayor. E ta e ta bon. Sigur sigur. E ta un bunito nomber. Sigur sigur. Edwin ba ba na Hulanda de temporada ku ba kede na bo no a rekonosé bo mas komo un makamba. Bo ta Sierto kosnan bo ta keda ku nan. Mane si mi ta traha un afsprak ku un hende. Mi no ta gusta ora, laat ons bisa, e hende no ta aparesé. Wanneer ami, ora mi tin, ora mi tin un afspraak ku un hende, mi ta por kai un tiki lat, mi ta yam'é. Mi ta bisa tende aki tal i tal kos, mi ta pegá den tráfiko, mi ta yega un sinku, dies minüt mas lat. Esei ta nifiká ku mi ta balorá hopi ora un hende ta hasi mesun kos ku mi. Paso esei si ta un kos di makamba, op tijd is op tijd, hè. Awe nos a kasi yama bo. Ta dos makamba den otro, ku un makamba anto ku un makambi. Anto e tambe ta nos ta na ora, pero ya pa yega bo kas aki tòg tin sierto bueltanan. Eksaktamente, si, si, si. Pero nos nos a yega. Pero Hulanda ba ba ya pa sinti tòg kon ku bai bin bo tin bo tin bo roots ainda. Bo rais na Hulanda. Sigur, sigur, si. Anto ya bo ta por hulandes tambe ke men a ba kaba bo Havo e ori na Hulanda. M'a kaba e havo na Hulanda. Despues, manera mi a bisa bo, despues un siman mi ta den avion sinta rumbo Kòrsou. Mi mama no ta ke pa mi bin bèk. E di ku mi, bo tin ku sigui studia na Hulanda. Mi kier a bira loods. Pero kiko a sosodé e tempu ei, ami ta tin asma, anto e keur, anto mi wowo tampoko no ta shen shen, anto e e keuring e tempu tabata streng no. No ta tin kuenta di bistimenti lens ku tur e kone, anto mi ta sa ku nan ta bai keur mi af. So nan a keur mi af pa militaire dienst tambe. I e ora ei mi a splika mi mama ku mi no tin gana di bai sinta manera nan ta bisa op kamers, Den un lugá manera Rotterdam ku ta hasi mi masha depresivo mes paso semper ta tur kos ta shinishi, asfalt, beton, flats, bo sa kon? Anto mi di no, mi ta bin Kòrsou bèk. Mi di no, bo tin ku sigui studia. Mi di kuné, mi ta bin Kòrsou bèk. Bo ta aseptá mi den bo kas si òf no? Si no mi ta bai rancha serka mi amigu piskadónan. E di ku mi no, no, bin numa, bin numa. Bon, anyway, m'a bini, m'a bin ku e job e tempu ei na Hotel Bianca, m'a bira bartender un seis luna pa Hans Vrolijk, anto den mi tempu liber mi ta bai piska. Anyway, e ora ei un dado momento mi mama di si, pero bo tin ku bai hasi algu si, bo tin ku bai siña. Pa mi plise, m'a bai M'a bai MAO, Middelbaar Administratief Onderwijs, pa mi buska mi praktijkdiploma boekhouder ku mi MBA. Anto m'a bai e ora ei ta skol di anochi, djis pa komplasé mi mama. No ku ora un dia el a bisa mi, Tende aki, tin un aviso den korant di un un lugá di accountant ku tabata yama e tempu ei Van Dien en Co. Anto despues nan a bira despues diferente fusie nan a bira PricewaterhouseCoopers. E ora ei mi a mira e aviso anto pa kolmo ta tin skibí den e aviso ku bo por manda un karta di solisitashon òf bo por yama tambe. Mi di awèl bo sa kiko no leu mai solisitatiebrief mi ta yama. Yama na pasa mi pa un vennoot, papia kuné, papia kuné, anto nou komt het. E di ku mi, Ben je Nederlander? Mi di kuné, ja. Hij zei, oké, dan kan je langskomen die en die dag. Ik zei, ja, is goed. Bon, anyway, ke men el a puntra mi, mi pasa tal tal dia. Pasobra e tempu ei nos no ta tin Antillianisering ainda. Anto Van Dieneco tabata un lugá ku trahadónan makamba. Ta tin trahadónan lokal, pero esei no ta mas tantu den tipkamer, anto ta tin un dos, tres koleganan. Ku tabata traha nan ku tabata di Kòrsou. E rumannan Roy ku Kenneth Bernabela. Nan ta desendente di Boneiru tambe. Ta Kenneth ta trainer awor aki di Scherpenheuvel, di e team di futbòl. Mi bon amigu. Anyway, e ora ei ta nan so tabata e gainan lokal einan. Anto ami tambe bin e ora ei, pero tòg m'a sinti ku dor di ku m'a bisa ku mi ta makamba, M'a haña un streepje voor riba otro solicitantenan. Anyway, m'a bai e nan nos a sinta kòmbersá masha ameno, nan ta ke sa tur kos di mi pasado, di ki tipo famia bo ta, bo background. Anto ya, mi tabata bezig ku praktijkdiploma boekhouder, pero eigenlijk nan ta buska gainan ku a kaba nan vbo. Pero a m'a kaba mi havo. Pero anyway, nan a mi un chèns. Den sinkuenta solisitante a sobra dos, ami ku un gai ku yama Blom i e promé dia nan a manda mi na kantor meinta nan a duna mi un manual, m'a les'é, pasobra mi ta lesa kos masha lié, m'a les'é, anto despues e mesun merdia nan a manda mi kontrolá na Kodela. Lokual ta Aqualectra awendia. Sa bai einan, kolega Makamba splika mi kiko kiko ya. Nos ta bai hasi un steekproef den crediteuradministratie. Elke zoveelste gulden in de computerlijst bo tin ku sak'é, buska e faktura ku ta keda huntu kuné. Anto bo ta kontroleá e faktura op naamstelling, rekenkundige juistheid. Boshi kos. Masha great. Awel, vennoot a bin des primer dia bin informa ku mi, Bon Edwin, kon ta ku e trabou? Bo ta gusta? Mi di kuné, Ya. E di ku mi, Ki bo ta hasiendo? Mi di kuné, Mi ta bezig ku un steekproef volgens de gulden rangnummer methode. E di, Wat zeg je? Ik zeg, Ja. Hij zegt, Hoe weet je dat? Kon bo sa e terminologia? Mi di kuné, E koi ta pará den e manual. E di, Si, pero e koi ta te patras. Mi di kuné, Si, pero m'a lesa e meinta. E di, So, bon, bon, bon. Anyway, mi ta un hòmber di praktijk, ke men di e koi a bai masha smooth, m'a haña promotie kada aña, m'a kue mi MBA, despues m'a kuminsá ku SPD, Despues lastimamente mi mama a haña kanser, anto m'a biba diestres aña den apartementnan rondó Kòrsou, pero despues m'a haña mi ta bin biba bèk akinan den un di e studionan pa mi yuda mi mama pasobra mi mama ta tin kanser. I despues mi mama bai Hulanda, el a fayesé einan, pero e kier wòrdu derá akinan. Nos a dere akinan. Pero ta fecha e tempo ei m'a bai e SPD a kai na awa dor di mi mama taba a bira malu. Anto mi tabata gana bon sèn kaba. Ke men di e e e urgensia no tabata tei hopi pisá pa mi sigui siña. Anto m'a bira shèf na manager na Caribbean Accounting Services. E tempo ei tabata, esei tabata un dependans di Pricewaterhouse, ma ma tra seis aña den controle, despues mi a bai administratieve dienstverlening door di cu lo mi no a bira RA, pasobra mi no a siña Nifra, mi ta ta siña PD, MBA, SPD. Anto na final bo por bira administratieconsulent, pero bo no ta bira register accountant. E ora el a bira manager na Caribbean Accounting Services, den administratieve dienstverlening, ma a siña Otro un banda di mesa di e trabou. Ke men di asina mi a kue hopi eksperensia i ta p'esei mi konosé masha masha hopi hende na Kòrsou mes via di mi trabounan ku bo ta bai kontrolá na tal kompania, tal kompania. I bo ta bo ta mira tur tipo di atministratie, di un handelsbedrijf, di un un botika, di un seguro. Mi a kontrolá den trust companynan manera Citgo, bankonan, kompania di seguro. Plantanan manera Aqualectra, Codela, ke men kompanianan di utilidat, ke men bo ta haña un overall view masha masha amplio mes di lokual ta nifiká trabounan administrativo ku e kòntròle prosesonan ku tin konektá kuné. Men bo ta kai riba froudenan tambe si tin froude. Sigur no, anto ta p'esei nos ta bai tur kaminda. Un bia nos a bai Sint Maarten, Nos mester hasi un fraudeonderzoek na Gibi, anto e koe tabata kome energia pasobra kual e bon, nos ta yong, anto bo tin ku bati overtime pasobra e trabou tin ku kaba den dos siman, nos ta trahando di ocho or pa nuebe or di anochi, anto despues bo mes a paranda ta kai aden tambe pasobra nos tin ku bai diskotek, nos ta kome den hotel. Despues nos ta bai diskotek, nos ta yega hotel bek den kareda di tres or, kuater or di mardugá, drumi tres ora, lanta shete or. Anto ami ta gusta desayuná pisá, mi ta kome kuminda kayente meinta pa mi pa mi wanta bon, no, pasobra kòrda bon, bon ta bon ta sosegá mashá. Ami ta kòrda nos tabata bezig den e lugá ku un checklist, mester vinka, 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 vinka. Un dado momento no, ma heri kai for mi stul, mi pega soño di muchu kansansio. Pero e e tripnan tabata great sí, di mes bo ta haña un daggeldvergoeding tambe, anto di mes mi no ta gasta hopi sèn pasobra ta Nos ta traha overtime ke medio ora bo ta bin bek Kòrsou bo ta bin bon boká tambe no. Pero tòg tur e éksito ku bo ta tin den e siklo finansiero tambe den bo bida trahando den accountancy manera nan ta bisa tòg bo no keda traha así komo henter bo bida pasobra ya te hende bo ta bou di edat di penshon i bo no ta traha den accountancy mas. Eksaktamente. Kiko a sosodé? Lokual a sosodé ku fe mucha chikitu, fe mi sinku aña mi ta piska. Anto semper mi dor di ku mi mama no ta ke pa mi kushiná piská den su weanan, pasobra e ta tin un averso kontra di piská, mi tabata bende piskánan na kas aki. Anto mi ta tin mi klientenan ke mi ta bai piska, mi ta bende piská, mi tin sèn den mi saku tur ora. Anto mi ta gusta e koi asina tantu ku nunka mi no stòp di hasié. Ke men di m'a m'a haña trabou, m'a hasi karièra, tur e kosnan, pero tur snipperdag ta bai pa laman, bai piska. Bo ta tin bo boto kaba? Mi ta tin mi botonan, mi ta tin boto, despues mi ta tin botonan, anto mi ta bai laman pidi mitar snipperdag, mi ta nos kantor tabata keda na Pietermaai kanti laman. Anto e assistentekamer ta kanti laman, mi ta mira e awa ta traha bon, mi ta yama mi shef, mi di negi, ami ta bai laman un ratu. Di bo trabounan ta oké? Mi di ku e trabounan ta oké. Bon, dal bai. Nos ta, ami ku un kolega, nos ta bula den outo, kore bai pariba, kambia paña den outo, hinka jug den boto, start, bai kab'é Kòrsou, pa nos bai piska tardi. Anto e ora ei hopi bia e botonan a kuminsá baha kaba, nan a piska kaba meinta, anto e ora ei e lugá ta keda pa nos. Nan tabata traha bon sèn. Anto asina e e hòbi a keda hòbi ketu bai un dado momento m'a haña un direkteur nobo na Caribbean Accounting Services, anto e gai tabata un gai makamba pero hopi arogante. Anto ami no por ku hende arogante. Anto el a kuminsá daña atmósfera na den e kantor, hopi di mi koleganan a kita fe trabou òf el a kita nan. Ke men di e ambiente a kuminsá daña, anto mi ta tin un bon puesto einan, mi ta tin mi mes kamber, mi mi klientenan ta bin einan serka mi, nos ta bespreek e jaarrekeningnan, anto mi ta duna belastingadvies tambe, pero e ora e ambiente a daña, anto a bin manera un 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 frikshon, anto e ora mi di kuné tende ki mi ta bai laga bo. Mi no ta keda kinan, mi opzegtermijn tabata ta dos luna, anto m'a bai. M'a bai, m'a mèldu mi chèf grandi tambe na hoofdkantoor, tabata e tempu Ivan de Wind. Mi di kuné, Ivan, ami no por ku e direktor nobo ei, ami ta ala kita. E di, no, kiko, kiko el a purba di hinka kos den otro pa nos, pero despues ta tin kalamidat atrobe ku mi di kuné, no, mi ta bai. Anto e ora ei mi por haña trabou, dor di ku mi a kontrolá hopi kompania, mi por haña trabou hopi kaminda. Mi por a bira kontroler na Bulchand Verfabrik, mi por a bira administrateur Citgo ta ke mi e tempu ei pa den trust, mi a haña aanbieding tambe. I despues mi a kis pa un banko di offshore chikitu. Ku tabata keda den Pietermaai, anto m'a firma un kontrakt pa un aña pa mi pa mi mantené e vennootschapnan di offshore. Pero e trabou tabata saai. I bo tin ku yora mashá pa bo haña informashon djene nan ei pasobra ku bon ta ta trust companynan ta, anto e NVnan tin bia nan ta tin un karakter poko duister. Anto bo no sa di unda e placa ta bin, nan no ke na bo informacion, ta tin clientenan Ruso cu Italiano, anto tin tin poco multinational tambe manera Intel, anto pero bo sa pa bo haña bo informacion, pa bo traha e jaarrekening, pa bo haci aangifte, e tabata frustrante. Y un dado momento mi no a mi no a verleng e contract, mi a zegje op, anto e ora mi a cuminsa traha pa mi mes. A kuminsá traha pa mi mes, manera ZZP'er nan ta yama, e koi na Hulanda. M'a bai traha huntu ku un sosio ku tabata tin un administratiekantoor den Pietermaai tambe. Anto m'a bai join e. Anto di mes ora m'a kita fe Caribbean Accounting Services, m'a hisa poko kliente di nan bai ku nan. Bo komprende? Anto e ora m'a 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 inkorporá mi mes den e sosio su kantoor, pasobra e ta tin e infrastruktura kaba. Anto nos a spreken af un uurtarief ku e ta deklará pa ami, anto ami ta haña tantu sèn, anto sobrá ta pa kantoor, pa overhead. Bon, nos a traha un par di aña hopi ameno. Despues, mi ta sa ku e hòmber ki ta sufri di depreshon, un dado momento, amo a mata kurpa. Amo a mata su kurpa, anto e ora mi di, ya, wat nu? Mi di, no, bo sa kiko no? Mi ta kla ku e asuntu aki. Mi a draag mi klientenan over na un otro kolega. Mi no a pidi goodwill nada, mi di kuné have fun, mi di ku mi klientenan mi ta kla ku e asuntu aki, pasobra ekonomia tambe kuminsá bira ménos na Kòrsou aki, anto pa bo pa bo kobra bo sèn di bo klientenan bo ta ya bo ta tende sierto smoesjesnan, anto ya kaba mi a kuminsá sinti ku e kos aki no ta bayendo bon riba e lugá aki, anto e ora mi di bo sa kiko mi tin mi boto, anto semper mi ta ta djaka bieu kaba riba awa. Mi ta bin bashí. Anto si laman ta malu mes, mi ta keda kas. Òf mi ta bai mondi bayag. Paso einan ta mi fe mucha chikitu, mi tabata tira yuana, bende nan kanti kaya, e tempu ku bo ta haña e gainan pará ku yuana mará. Anto hende nan ta kumpra nan bon. Awoki tin yuana nan un pèst tur kaminda. Nan ta kome yuana hopi mas. Na na e yagmentu a sali fe moda, e mondinan a sera hopi pasobra dor di ku no tin kabritu mas. I dikon no tin kabritu mas? Nan ta hòrta nan. Anto antes ta tin luga e cana den mondi tur caminda ki nan paso ta tin cabrito ta cana bay bin. E cosa ki ta zona masha contradictorio. Na Boneiru nan ke elimina cabrito pasobra nan ta haci daño na na flora, na vegetacion. Exactamente. Pero bo ta haya un problema e ora ei cu mondi nan ta bira impenetrabel, bo ta den carmabi tambe. Si. Con bo ta mira henter e desaroyonan aki? Men un cabritonan berdad nan a trece nan aki nan burico pero nan a bira parti. Na a integrá Exactamente. Mesco cu abo a integrá, awor aki ke caba cu nan. Como ta mira e cos ei? Ta interesante pa mi sa. Ami ta haña, pa mi bisa bo francamente, cu mondi, wak, cabrito sigur sigur ta un menasa enorme pa divir, diversificacion di vegetacion. Ki bo ta haña awor aki? Caminda tin hopi cabrito, ta kico ta crece? Inju, Guayaká, Wabi, Kadushi. Bo no ta haña hopi otro tipo di palu fásil. Paso fe ora nan spruit, e kabrito si tap kome nan. E yuana trouwens tambe. Bo komprendé? Buriku tambe. Buriku souiso. Anto, pero ami ta bisa, kabrito en bèrdat ta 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 kousa eroshon. Dor di riba tera, anto ora awaseru ta kai duru, bo ta haña erosion ku e kos ta bai den laman, anto e ta e ta verstek e ref, e ref di koral. Ke men di mi ta haña ta bon si pa eliminá kabritu, bovendien bo no tin mag di laga bo kabritunan kana lòs. Ta lei bieu ta bisa ku bo mester tin bo bestianan den un koral. Pero ya, dor di facilidad, bon ke gai bai kap yerba pa cuminda, bo ta laga nan cana, nan ta nan ta come bon, anto, pero ya, ladronicia a caba cu e e fenomeno aki na Kòrsou. Pero kiko a sosode, e mondinan a bai sera snòk snòk, bon por cana den mondi mas. Ta p'esei ami lo a haña ta bon si nan ta laga maske ta un par di buriku sigui rondia den e e teritorionan ei, Paso nan ta tene e mondi habrí i un par di buriku, si na mi opinion, no por hasi tantu daño na e vegetashon. Plus bo por traha un lugá, laat ons bisa kaminda tin un tiki awa, anto si tin sekura bo ta bo ta benta un tiki strou ayanan pa nan pa nan bin kome. Pero e meta prinsipal ta pa nan tene e mondi habrí. Aki na Kòrsou Di baina no tin buriku mas, ta bo ta un par na noordkant ainda, pero anto den Christoffelpark tambe tin un do tre ainda. Mi ta haña ku nan si tin ku keda, pero kabritu si ta un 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 menasa grandi pa vegetashon, anto vooral den e kuenti e erosie ku bo ta haña ora awaseru ta kai duru ku e ref di koral ta tin tin hopi last di dje. I si bo tin kabritu tene den bo kura. Bo por kria kabritu pero den bo kurá, den bo kunuku. Esei no ta problema. Anto tin hopi kunuku. Aki tambe tin hopi hende ku tin kunuku, ma Boneiru tin mas tantu kunuku, pero e kos ta ya bo tin ku invertí den bo omheining, den bo, den bo. Kurá. Den bo kurá. Trankera. Bo kome den bo tranke, anto ya hopi biaha nan tin masha gana, laga e besnan kana, pero awor ki na. Na Boneiru tambe tin hopi ladronisia di kabritu, ke men di mi ta kere un dado momento ene nan ta haña nan forsá di tene nan bestianan será, pasobra si no bo ta pèrdè nan. Mi ta mi ta papia despues ku bo hopi mas ekstento riba piskamentu, riba hopi detaye, pero kedando tòg na naturalesa, bo ta bisa bo ta kue yuana, Ana Blanca, tur e kosnan ei, bo ta hasi einan? Sigur. Sigur, ora mi tin pedido, ami ta bai mondi. Mi gusta di ta den mondi. Anto podisé hopi hende ta bisa, ya, kon bo por ta stima naturalesa anto bo ta mata bestia? Ami ta mira e koi mas tantu pa kosechá. Pasobra ora mi ta mira ku e bestia ta bira poko, mi tambe ta mira ku mester tin protekshon. Pero fe ora tin hopi, Bo tin mag di kosechá un tiki. Anto, dor di ku semper fe mucha e koi tabata mi bijjob tambe. Anto si mi tin pedido, si un hende mester yuana òf nan tin las di yuana den nan kurá, mi ta bisa oke, si mi tin pedido, òf manera awor aki ku karnaval, hopi amigu ta bin fe Hulanda, nos ta bai yag yuana, nos ta kue binti, trinta yuana, tur ta bai den sòpi ku stobá. Pa nos mes come. Como? Bo ta tira nan of bo ta lasa nan? Nos ta lasa of tira. Tur dos. Buchi ta bon den lasamentu di Si, si, si. Anto ami tambe gust'é. Pero e vegetacion mester duna bo e chens. Bo como manera bo ta lasa yuana facil den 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 kadushi. Ku datu bo ta lasa yuana facil. Pero ora bo ta haña yuana sinta den un palu yen blachi ku taki, e lasmentu ta bira ferfelu. Anto e ora ei antes e chincha ta ta yuda. Anto e kachó tambe, ku ta boi palu, pasobra e yuana no ta bula bou ora e mira e kachó. Bo tin chincha ainda? Sí, mi sa tin chincha. Mi tin orketa den den mi tas di auto, anto mi tin mi lapi. Anto ora mi ke harma mi chincha, mi ta kumpra elastik nobo, mi ta harm'é den sinku minüt. Dikon? Pasobra e elastiknan tur ta krak awendia. Ke men di bo ta kumpra un nobo, bo ta yag kuné. Anto despues bo sa caba cu e elastic ta cuminsa seca, anto e ta kraak, anto ora bo ke sa bo ta bay yaga e ta dal bo den bo pecho. Bo tin reserva. Si, bo tin reserva, pero bo tin cu guarda nan den freezer, pasobra si no nan ta kraak. Pero awendia bo ta, bo por cumpra nan, antes nan mi ta cuerda ta chup di auto. Chup di rek bay, chup di auto, chup di rek bay. Si, esun. Anto bo ta, bo ta tene e chup, bo ta sacudi asina, si e ta keda vibra, E ta e bon chup. Pero despues a bin chup di rubber artificial. Nos tin a mi rek para, anto e koe no ta sirbi pa nada. Locual si tabata hopi bon chup tabata esnan di avion. Nan ta tin color cora. Esey ta echt natuur rubber. Anto e cos ei tin un forsa enorme. Anto ora bo tin e cos un chincha di e elastic ei, e yunan no tin masha chens. Bo goma ta bap bragadap abao. Anto bo ta mar'é, anto despues nos ta bende nan. Pero awor ki nos ta mas grandi, awor ki tin skopèt, tin teleskop. Esei espesialmente pa mi tira ala blanka, mi ta usa e skopèt ku teleskop. Anto nan no tin miedu di outo. Bo ta kore bai bin den kaminda, bo ta mira nan hopi den mondi nan aki, anto bo ta bo ta sinta den bo outo, bo ta buta e teleskop, bo ta pap, bent'é abou bai kue. Anto mi ta arma trampa tambe. Arma trampa. Na cas of? Mi tin un grandi na patras di muraya einan ku bo ta manera un kama asina aki ku gas bo ta buta boi un palu ku un kabuya anto bo ta buta kuminda ora nan ta kostumbrá nan ta sinta hopi boi dje pika e kuminda anto bo ta hala e pida palu asina prap kai riba nan anto despues bo ta saka nan un pa un i mi ta bende nan ku restaurant. Ora bo ta kita nan garganta ei ta hasi bo doló? Bo sa. Bisa ki bo ke men, pero e koe ta mester dura kòrtiku. Ne bo ta koe asina ki bo ta hasi tok tok. Kla. Ta kla. Un yuana tambe, un yuana ta ta antes ya, tambe nos ta ya e ta zona e ta zona brutu pero bo ta dale ku su kabes den palu. Taps! Kla. Un piská bo ta dale, un piská bo ta dale chikote. Juist. Paso bo tin ku, bo tin ku, wak, si bo ke mata un bestia, hasié mas lihe ku posibel. No laga e bestia sufri. Pero e manera por ta bárbaro òf bruto òf kon tal ku ku nan ke yam'é. Meneer Otto, ma kama nan lo gusta e kos ei. No, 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 nan, nan, nan. Bo ta, Sí, pero wak. Bo ta makambí. Sí, pero anto mi ta splika nan tambe paso tin bia mi ta haña komentario, sí, kiko, kiko, dierenbeul, di tende ki. Mos nan tin piská òf galiña. òf karni tur dia riba bosan tayó. Bosan ta hipókrita. Pasobra yagmentu ku piskamentu, sí, bosan ta hipókrita pasobra yagmentu ku piskamentu ta kos ku a kuminsá ku humanidat pa nos sostené nos mes ku kuminda. Ke men di kon bo por ta kontra ku mi ta mata un bestia pa mi kome? Wak, si mi ta mira poko mucha ta bai tira lagadishi ku chincha mi ta bisa nan tende ki stòp ke koi. Bai train riba bleki. Anto despues bo ta bai yag, bo ta bai tira yuana of of para of misa, pero usa nan, come nan. No mata un bestia por nada pasobra bo ta haña karma. Anto manera bo ta bisa yuana ta un plaga awendia, te hasta e paranan ke kuminsa bira pasobra ami ta splika nan tur bia ku nan no tin antes kunukeronan ta planta maishi nan tabata ku e hopi mas e paranan aki pa evita ku nan ta daña nan kosecha. Situashon a kambia, tempu a kambia. Si un e biblian lan ta bisa mi ku Yuana ta protehá, bo sa mi ta kuminsá hari paso mi konosé mondi bon, anto awor aki den stat no ta Yuana. Tur kaminda tin yuana, tur kaminda. Anto mi ta haña un yuana bestia mashá bunita, pero un yuana ta kousa hopi daño na agrikultura, pasobra si bo no buta bo zimnan den tera, anto bo ta bo ta zai Fe ora e e e awa kai, anto e e e spruit a sali, e yuana ta bira kontentu kontentu, bai ta bafa e palu, anto ta rosa tur bo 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 kunuku, anto e nan ta kome tur tur kos, ke men di ba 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 planta por nada, anto ta kome tur kos. Anto e koi ta masha vervelu mes, dor di ku nan a bira asina hopi. Sa antes hende ta kome nan. Yuana tabata protehá antes na Kòrsou aki tambe. Den añanan setenta bo no tin mag di tira yuana, bo tin ku bai mondi leu pa bai yuana òf un ala blanka. Pero awor aki ta den mi kurá aki mes tin tantu. Pero den mi kurá si mi no ta kue nan, kome nan pasobra tin un dicho ta bisa bo no mester kue yuana den bo kurá. Laga ot, yuana i kas, laga otro hende bin kue nan, no kue abo bo mes. Anto ta p'esei mi ta drenta den mondi na overkant aki, anto e ora mi ta haña yuana de sobra. Tin hopi e ke me e ala blanka nan, nan ta pidi nan hopi bo bisa na restaurantnan, turistanan gusta nan? Si, tin hopi hende, vooral ku ta desendente di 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 plattelandsleven, ku nan a kostumbrá fe mucha ku nan a kome e tipo kosnan ei. Kwartel no? Kwartel, houtduif, ala blanka eigenlijk ta un houtduif e ta. I ora bo ta google e bo ta haña tur tantu recept, vooral na België ku zuiden di Hulanda, zuid di Hulanda nan ta nan ta usa nan hopi den restaurant, anto aki nan tambe mi tin un restaurant ku tin nan riba menu. Anto ene nan ta bisa, Hombu, ta fe tempu mi infansia, hombu, laga mi test un, hombu. Anto e ta kai na agrado, anto mi tin un catering tambe ku tin bia ta organisá nan komementunan pa hendenan high society, bo sa kon, anto nan gusta kome kosnan apart. Anto e ora ei ta nan ta bai einan, nan ta nan ta tuma nan. Anto mi ta papia ku bo apart riba piskamentu. Nos a yega te akinan ku e programa aki, Herencia, mi a papia ku Edwin Flameling, su nomber di kariño ta Makambi.